O, helo na. Dwi ar fy ffordd i ddangos hwn i Mabon. Trychwch, gwahoddiad. Gwahoddiad i Cystadleuaeth Gwisg Ffansi Ffalabalam. Helo, Mabon. Beth yw e, Mabon? O, ti wedi cael gwahoddiad hefyd i'r Cystadleuaeth Gwisg Ffansi? Wel, na hwyl. Beth? O, ynddo dwi wrth y modd a Gwisg Ffansi. Prima'r Cystadleuaeth, Mabon? Heno? O, wel. Beth yw e, Mabon? Dwi ti ddim yn edrych mlaen i'r Cystadleuaeth. O, pam hynny te? Bydd e'n hwyl, ti'n gwybod? O, dwi ti ddim yn gwybod beth yw Gwisg Ffansi. Wel, Gwisg Ffansi yw gwisgo dillad gwahanol i beth ti'n arfer wisgo. O, wel, gwisgo fel rhywun arall neu gwisgo dillad gwirio neu rhywbeth yna. Yn gosau ti nawr. Trwcha. Gwisgo dillad gwirion, os malio bod yn glown. Gwisgo hen ffrog mami, neu got ffwr fel ar thrown. Gwisgo het fel clismon, dyn tan yn canu'r gloch. Cogwgwg di fel seidir, neu di fel indiad coch. Fel na ti'n gweld? Helo, Gwyneth. Helo, Mabon. Helo, Kevin. Ble wyt ti'n mynd, te? O, dwi ar y ffordd i'r ffermi helpu i bryn y bwgan braen i bali ffos neu rhywbeth. O, wel ai. Beth yw'r cerdyn pinclo? O, gwahoddiad. Mae Mabon di cael un hefyd. Gwahoddiad i Cystadleuaeth Gwisg Ffansi Ffalabalam. O, beth yw'n dweud? Cynhelu'r Cystadleuaeth Gwisg Ffansi heno yng ngwesty'r ddraig. Croeso i chi ddod ag un ffrind gyda chi. Glywes ti'n meddwl, Gwyneth? Croeso i chi ddod ag un ffrind gyda chi. Dwi'n ffrind i ti, dwi. Gai ddod? O, wi'n gwybod wir. O'n i'n meddwl mynd am Mabon gyda fi a gweud y gwir. Ond mae gwahoddiad i hunan dyma, Mabon, Gwyneth. O, Kevin, wrth gwrs gei di ddod. Dim ond tynnu dy goes di, o'n i. O, diolch yn fawr. Ei, mae rhaid i fynd i helpu Bryn, ond wyla chi nes ymlaen, iawn? Ie, o'r gore te. Hwyl. Hwyl nawr. Be ti wei, Mabon? I ni wedi anghofio un peth pwysig. O, beth yw hynny te, Mabon? Be? Beth yw ni'n mynd i wisgo? Wel, ie, wrth gwrs. Dwi'n stan i ni ddim i wisgo yn agos. O, dear, be newn ni? Be? O, wyt ti am wisgo het a mynd fel cowboy? O, ie, mae hynna'n syniad da, Mabon. Ond beth allai i wisgo te? Dwi'n gwybod, ai draw i weld Sara, mae hi wastad yn llawn syniadau. O'r gore. O, beth allai wisgo, gwedwch? Gwisgo dillad gwirion, os malio bod yn glown. Gwisgo hen ffrog mami, neu got ffwr fel ar frown. Gwisgo het fel clismon, dyn tan yn canu'r gloch. Halwgwg di fel teifi, neu bli fel indiad coch. Helo, Sara. O, wel, wyt ti'n edrych yn bert iawn, Sara. Be, wyt ti'n barod ar gyfer y Cystadleuaeth Gwisg Ffansi, wrth gwrs. O, beth yw'r hyn sy'n ti'n bydrad, Sara? Clocsiau nhw, a maen nhw'n gwneud sŵn. O, dyna ni gael llywed, te. O, ydy'n maen nhw hefyd. Be ti'n meddwl, Sara? O, merch fach o'r iseldiroedd wyt ti, wrth gwrs. Mae gen ti het fel a ffedog les gwyn hefyd yn does. Wel, ti'n hardd iawn. Sara, os gen ti syniad beth allai i wisgo i'r Cystadleuaeth Wisg Ffansi yma? Ti'n gweld, mae Mabon, mae e'n mynd fel cowboy, ond dwi'n gwybod beth i wisgo. Be? Pam na i draw i siop 9 i edrych yn yr hen gys ddillad wrth gwrs? Bron o gorffen, Bryn. Ew, mae gweithio ar y fferm yn waith caled, chi'n gwybod? O, di wir. O, dyna fe, Bryn. Wedi gorffen. Nawr cobeithio bydd mwy o waith y ti fi'n neud oherwydd mae'r fi fynd nawr i gwrdd â Gwyneth. Ie, dyn ni'n mynd i'r Cystadleuaeth Gwisg Ffansi yno yn gwesti'r ddraig, ti'n gweld. Ond, dwi'n yn gwybod beth i wisgo gyda gwir ti. Beth? Mae pentwr o hen ddillta gyda ti, a mae croeso fi cael golwg bach trwyddo nhw. O, diolch yn fawr, Bryn. O, dyma nhw fan hyn. Are, allwn ni wisgo hwn? Na, dwi'n meddwl. O, neu hw... Ei, drich ar hwn. Drich. Ew, ei, dwi'n licio hon. Dwi yn licio hon. Drich ar hen heti chornel na fe. Mae gen i heti chornel,
trichornel sydd i'n het. Ac os nad oes trichornel, nid honno yw fy het. Ew, dwi'n meddwl fi'n edrych y smart iawn yn hwn, Bryn. Be wyt ti'n meddwl? Ti'n meddwl bod fi'n edrych yn wirion. Iawn, o'r gorau. Wel, beth allai wisgo dy Bryn? Gwethau? Mae syniad y ti? Beth? Gwethau? Ie, allai wisgo hen siwt oedd yn berchen i ti, ie. A het, a cetyn clai, a mynd fel bwgan brain. Wel, o, na i drio fe de. Gen i weld, fan hyn, ie? Na re, reit, fe gwisgo'r trwsau yn gynta. Gen i weld na fe. O, na, na, fel na. O, mae hwnna'n fler, beth i Bryn. O, di, gen i weld na re. Iawn, a hen siaced fel hyn. Trych ar hon, ar ôl dwllu yma. Ew, dwi ddim yn gwybod. Beth wyt ti'n bod yn neud nhw'n y Bryn? He? Ew. A, ble mae hwn? Dyna ni. Ew. A, fe ni bron o'n barod yma. A, mae gymaint hen dwllu nhw'n. Na te, o ie, a het wrth gwrs. Het, bwgan brain. Dyna ni. Barod? Ydw. O, oh, ti'n gwybod bu'n efo'n nabod fi yn y gwisg ma, oherwydd fel arfer, dwi'n edrych mor smart yn dwi. Na dw, iawn. Wel, dyna fi'n edrych fel bwgan brain. Na dw ddim, dal mlaen. Mae rai fi gael cetyn clai o'r rhywle. Allai byth yn mynd i'r gysyliaeth ar y bwgan brain, os nawr cetyn clai dy fi'n allai. O, oh, mae un am hoced y got, iawn. Dwi'n ma'r hoced. Dyma fe. Na fe, dwi yn baro nawr yn dwi. Na dw, a beth sy'n bod nawr? O, dwi'n gweld. Mae rhaid i fi ddysgu sefyll fel bwgan brain. Na re, siwt ti fod sefyll, di Bryn? Beth? Ie. Sefyll fel un, rhoi mreichu allan fel brigau'r coed. Iawn. O, ie, dwi'n deall. Ew, dwi'n teimlo dda nawr, Bryn. Ei, beth ti'n meddwl? Ti'n offi'r wisg? Wyt ti? Ti'n meddwl mai ennill? Wyt ti? E? Wel, nai, mae ydych chi'r holl ystad yn y gist yma. Mae'n siŵr bod rhaid nhw'n llen iawn. O, mae hon yn edrych yn har. O, sgert i fi. Tybed allan i fynd fel merch hen ffasiwn i'r... O, na. Mae ei braidd yn fawr yn dwi. O, trienni i fyd. O, wel, fe rai fi edrych yn rhywbeth arall yn bydd y Sara. Gwneud i fi gweld... Be... Gar, wel, sef fydd hwnna'n iawn efo'r... O, beth yw'ch o ffrwyth yma ta? Hei, edrych ar yr het yma, te Sara. Ti'n meddwl bod fi'n edrych yn smart yn hwn? O, ti'n meddwl bod fi'n edrych yn hollol wirion. O'r gorau te, well, fi byd o gwsgo hynna. Trianni y fyd o hynna'n het fawryddog iawn yn dyddi. Dyddi ni gael gweld... Hei, hei Sara, dwi'n meddwl bod fi wedi ffindio rhywbeth gwarchweil fan hyn nawr. Dwi'n mynd i roi'r hein amdana, gwsgo'r sgert yn gynta. Nawr te Sara, i di geisio dyfalu wedyn. Pwy ydw i? O'r gorau? Iawn, dwi wedi gwsgo'r sgert. Mae yna siol fan hyn, dwi'n iwsgo hwnnw am yn hanol. Na ni, clymu hi fan hyn. Wyt ti syniad pwy ydw i, Sara? Be? Dawnsiwr. Wel, na, Sara, dim dawnsiwr ydw i. Ie, mae'n bosib bydden ni yn dawnsio weithiau wrth gwrs. Gat i fi gael gwisgo'r sgarff yma eto. A lle gallu di ddyfalu wedyn. Ti'n mynd siŵr o hyd? O, dear. A, mae da fi syniad. Beth am hyn te, ddylai hyn roi syniad i ti. Grig, grig, hoffech chi brynu grig, fe ddawe a lwc i chi, grig! Nawr te Sara, ti'n gwybod pwy ydw i. Merch gwerthu blodau, wel, wel ie, wy yn gwerthu blodau, Sara, ond on, pwy ydw i? Ie, na ti, sipsi ydw i wrth gwrs. Ti'n meddwl bod y wisg yma yn ei wneud yn iawn ar gyfer y wisg ffansi, nawr te? Wyt ti? Da iawn, wyna meddwl ni hefyd. Na ni, o'r grig yn fyna'n barod. Helo, sut ydych chi? Hefi, mae golwg ofnadwy na ti. Beth i'n neud yn yr holl dyllad bler na? Ei, hwn yn wisg ffansi ar gyfer y gystadleuaeth yn oion. Pwy wyt ti de? O, gad i fi ddyfalu. Hen rempin bler wyt ti? Na, bwgan brain. Da de, dych? O, ie, wrth gwrs. O, hynna'n syniad da iawn, Kevin. O, lli di ddyfalu pwy ydw i te? O, sipsi'n gwerthu grig, ie? Ie, ydy. Be ti'n meddwl, Sara? O, mae'n amser i ni fynd i'r gysadleuaeth. Dyna mlaen ti, Kevin. O, dyna'n coed. O, a'i coed. Gwisgo dita gwirion, a smalio bod yn glow. Gwisgo
go hen ffrog na mi, neu god pwr fel ar ffrog. Wisg o het fel plismon, di tân i can i'r môr. Pan yw bwyd i mewn ddeud, neu glir fel India Co. Hei, cer o ffordd.